איך הייס מלכה, געבוירן. מלכה, פאמיליע. מלכה הארנשטיין פון שטיב סטראיעוויטש, געבוירן אין ווארשע, 1924. מיין פאטער זכרונו לברכה האט געהייסן אברהם הארנשטיין, די מאמע אסתר פון שטיב ראבינאוויטש. דער זיידע אהרן לייב צעראטניק האט מען אים גערופן ווייל מ'האט געהאט א געשעפט אין צעראטעס. מיט וואס האט זיך אייער פאטער פארנומען? מיין פאטער האט געהאט א שניט געשעפט אויפן קערצעלאק. אוואו? אויפן קערצעלאק. מיר זענען לעבן קערצעלאק. וואס איז די גאס קערצעלאק? ניין ס'איז א מארק וואס איז די יא דאס איז לעש 115 נא ראגו לעשנאיא אקאפאוועי. אייער פאטער איז געווען א רעליגיעזער, יא? געווען א רעליגיעזער א ארטאדאקס, מ'האט אים גערופן אפילו דער וואלער רבי, ווייל ער האט ארגאניזירט צוויי מאל אין די וואך זאלן קומען פאסטעמפאווע בחורים און לערנען א בלאט גמרא, און שבת נאכמיטאג געזיצן מיט א צען מניינים אידן אויף גראדאווע 27, און געווען א מענטש א בעל תפילה, א ממש א חזן. א אויסערגעווענליכער מענטש. ווי האט איר זיך געלערנט אין די קינדער יארן? געלערנט האב איך אויף וואלנוי 16 אין א פאלקשול. אין א פאלקשולע. אידישע פאלקשול. אידישע שולע, געלערנט אין פויליש, און נאכמיטאג געלערנט אין בית יעקב, און געוועזן און געוועזן אויכעט א בנות אגודת ישראל חברטע. ווי לאנג האט איר זיך געלערנט אין א פאלקשול? איר האט געענדיגט די פאלקשול? געענדיגט האב איך די פאלקשולע, נישט נאכהער האב איך נאך געלערנט אביסל א פאך, דאס וואס אויך מיין זכרונה לברכה מומע טאפטשע האט מיר באפוילן איך זאל לערנען א פאך און זאל האבן א שטיקל ברויט אין די הענט ווי עס קומט אויס אין די וועלט, האב איך נאך געלערנט א העפטשארקע אויף די מאשין. העפטשארקע? יא. און ביי דעם האב איך אויכעט אין געטא אין א געוויסע צייט אויסגעהאלטן די משפחה, וואס כ'האב נישט געוואלט דער טאטע נישט דער זיידע זאלן ארויסגיין אויף די גאס, קריסטן זענען אריבערגעקומען און זיי האבן אונז געברענגט צוריק מה, און איך האב דאס געארבעט. יא. זאגט מיר, אין די קינדער יארן און די יוגנט יארן האט איר געהערט צו א וועלכע ס'איז ארגאניזאציע? בנות אגודת ישראל. יא. די גאנצע צייט ביזן אויסבראך פון קריג. יא. איצט דערציילט וויאזוי עס איז אויסגעבראכן די קריג, וואס איז געווארן מיט אייך און מיט דער משפחה. ווען ס'האט אויסגעבראכן די קריג, פארשטייט זיך, איז געוועזן א גאנצע זאך וועגן איבערפירן זיך אין די אין די געטאס, ס'איז אויפגעקומען די געטא, און פארטוישן די וואוינונגען, אזוי האבן מיר איבערגענומען פון א קריסטן א וואוינונג אויף דזשעלנע 69, און זי האט איבערגענומען אויף לעש 115 אונזער וואוינונג. דארט האט זיך שוין געלעבט, יעדן טאג האט געשאפן עפעס נייעס אזוי ווי אין געטא. געווען צייטן אין אנפאנג ווען כ'האב אויסגעהאלטן די גאנצע משפחה באהאפט. באלד איז אויפגעקומען די צייטן וואס מ'האט זיך געדארפט פארשרייבן אין די שאפעס פאר די דויטשן אויסארבעטן פארשידענע זאכן. האב איך האט מען מיך געראטן איך זאל מיך נעמען צו בערשטן ווייל דאס וועט מיר זיין גרינג זיך אויסצולערנען. אלס קינד בין איך געגאנגען איך האב מיך געלערנט בערשטן פאבריק בין איך געארבעט. אויף וועלכע גאס איז דאס געווען? דאס איז געווען אויף שוויענטאיערסקע. יא. די נאמען געדענק איך נישט. האט איר געארבעט דארט אין דער פאבריק? און ווי לאנג האט איר געארבעט? געארבעט א גאנצע א לאנגע צייט, און באקומען א קליינעם לוין, מ'האט אויך געזאגט אז איך וועל גיין ארבעטן וועל איך באקומען א באשיינונג, א צעטל וואס מ'וועט קיינעם פון שטוב נישט נעמען ביי א אויסזידלונג. איינמאל בין איך אהיימגעקומען און ס'איז געוועזן ריכטיג, אבער ס'צווייטע מאל בין איך אהיימגעקומען און שוין ליידער קיינעם נישט געטראפן. ס'איז קומענדיג פון דער ארבעט. קיינעם נישט אין דער צייט פארגעקומען אן אקציע, מ'האט אלעמען צו. קיינעם נישט געטראפן. איך האב שוין געהאט נאך פון פריער פון א גוטן חבר פון מיין דאדא וואס איז דא געווען אין ארץ ישראל אוועקגעפארן אלס פיאנערקע, הערש לען, וואס ער האט מיך געטראפן ווען ביים פארטיילונג פון ברויט אין א געוועלבל, ווען מען האט זיך האט מיך געטראפן אינגאנצן געשוואלן, האט ער געזאגט, מלכה'לע, ביסט דאך טאפטשעס מלכה'לע, ער האט דאך צו אונז געפלעגט צו אונז אריינקומען, האט מיך גוט געקענט, האט ער צו מיר געזאגט, קום צו מיר, איך ארבעט אין טאס, און קענסט קריגן ביי מיר יעדן טאג א טעפל עסן, און ס'קען טון די גאנצע שטוב, ווייל כ'האב אים דערציילט ווי טראגיש ס'איז שוין אין שטוב א געפערליכע הונגער, און ס'איז שוין אין שטוב נישט דא ממש, מ'גייט אויס. האט ער געזאגט, און פאר דו ביסט גארנישט ארגאניזירט, דו ביסט גארנישט, האסט גארנישט צו פארטיידיגן זיך, און ער האט מיך צוגעגרייט און האט מיך גענומען צו זיך אהיים, ער מיט זיין פרוי גוטע, מיט זיין זון שאנאן, און זיי האבן מיך גענומען צו זיך פארברייטן און צוגרייטן, און זיי האבן מיר געגעבן א אקדח אין די האנט אריין. וואס כ'האב עס געמוזט פאר מיינע עלטערן באהאלטן ווייל זיי וואלטן מיר געווען שטארק געשטערט האב איך עס געהאלטן אין קעלער. און שיסן האט איר געקענט, ניין? יא, יא. שיסן האב איך געקענט ווייל זיי האבן מיך פארגעברייט און זיי האבן מיך געלערנט. ווער איז זיי? ווער דאס די זיי? הערש לענד מיט שאנאן. שאנאן. יא. אויכעט זיינס א חבר וורוינסקי. יא. יא יא. און זיי האבן אייך פארגעלייגט אריינטרעטן אין דער קאמפס ארגאניזאציע? אבער די קאמפס ארגאניזאציע בין איך נישט געווען אריינגעטרעטן ווייל מיינע עלטערן, כ'האב נישט געקענט צוליב דעם ווייל מיינע עלטערן האבן מיר געשטערט, ווייל מיינס א מומע וואס איז אוועקגעפארן נאך ארץ ישראל איז ממש דער זיידע איז געווען אזא שטארק רעליגיעזער אז ער האט געריסן קריעה וואס זי איז אוועקגעפארן אלס יונגע מיידל פון אזא רעליגיעזע שטוב מיט בחורים און מיט מיידלעך צוזאמען, ביי מיר אין שטוב האט מען מיר געשטערט, כ'האב געהאט זייער א רעליגיעזע ערציאונג. האב איך דאס נישט געקענט, האב איך מיך אליין צוגעלאנטשעט צו א גרופע וועלכע זיי האבן געוועזן אין קאמף, און איך געדענק דאס וואס איך געדענק, איך האב פאר די צייט זייער אסאך יעצט דורכגעמאכט אזוי אז אסאך קען איך נישט דערציילן, כ'האב געהאט א קאפ אפעראציע ביי אשכנזי, און כ'בין געבליבן מיט 75 פראצענט נכות, אזוי אז דאס וואס איך געדענק דאס קען איך נאר דערציילן. וואס איז ווייטער געשען? נאכער ס'איז אויסגעבראכן דער אויפשטאנד אין געטא? יא. ביי מיר, ביי מיר אונטער מיין בעט, אויכעט אין די בערשטן פאבריק איז געוועזן א גאנצע גאנצע פארגעברייטע קאמפאניע וואס מיר האבן זיך צוזאמענגעקליבן. אינגלעך, מיידלעך. אינגלעך, מיידלעך, מ'האט זיך צוזאמענגעקליבן, נישט, ליידער קען איך נישט קיין סך געדענקען נעמען. און מ'האט אונטער מיין בעט באהאלטן געווער. און מ'האט וואס מ'האט געקענט, וואס כ'האב געקענט האב איך געהאלפן. שפעטער האב איך פארלאזט די בערשטן פאבריק און כ'בין אוועק מיט זיי צוזאמען. מיר זענען געווען אויף א אינטערנא נעאטראלע פלאץ, דאס וואס איז געווען נישט אריש און נישט אידיש, איז געווען א אינטערנא נעאטראלע פלאץ, מ'האט זיך דארט באהאלטן, מ'איז געווען אין די קאנאלן אונטער דער ערדיקע, מ'האט געשלעפט און מ'האט זיך געמאטערט און ס'איז געווען א זייער א שווערע לעבן, און דאס און די די חבר'טעס מיינע מיט מיר צוזאמען, מ'האט קיין פיצל ברויט נישט געזען, מ'איז געווען געשוואלן פאר הונגער, מ'איז געווען אונטער ווארשע און אין ווארשע און אין אויף די ארישע זייט און מ'האט אריבערגעשלעפט אין די שטיוול געווער, מ'האט מ'האט געטוהן און מ'האט געווארפן מאלאטאוו פון די נאלעווקעס פון די געסער און פון די גאסן אראפ. ס'איז אין צייט פון אויפשטאנד. פון אויפשטאנד. און איר וואו זייט געווען? נו איך מיט זיי צוזאמען. ניין ניין וואו אין וועלכן וועלכער גאס אין וועלכן הויז? אויף די נאלעווקעס אויף די אויף די די אין נעאטראלע גאס ווייט געדענק איך נישט ווי עס האט געהייסן די גאסן יא ס'איז געווען צווישן צווישן די ארישע און די אידישע איז געוועזן נעאטראלע גאסן וואס דארט איז געוועזן. נאכער וואס זיי מיט די קאנאלן פאדזשעמנע ביל. נאכער וואס האט מען אייך ארויסגעצויגן? נאכער וואס ס'איז שוין אזויפיל געפאלן און ס'איז שוין כמעט גארנישט געבליבן, איז ווי עמיצער האט געזען א לאך און ער האט זיך געקענט אביסל באהאלטן, האט ער זיך נאך געוואלט בלייבן ביים לעבן, און נאך געוואלט און געבליבן נאך ביים לעבן. דאס איז געווען, בין איך געליגן אין עפעס אין א פארברענטן בונקער אויף דער וואלאווע גאס, ווי ס' א איד האט אונז אויסגעגעבן, אידישע מוסרים ליידער איז געוועזן אזעלכע, און מ'האט מיך ארויסגענומען, חברים זענט געראטעוועט, און מ'האט מיך ארויסגענומען, איז געווען א גאנצע גרופע מיט די מיט די עס עס לייט, די וואס האבן געפונען, און זיי האבן איבערגעגעבן ווידער אין די הענט פון אנדערע. און זענען ווייטער געגאנגען זוכן. זיי האבן ערשטנס האבן זיי מיך גוט אנגעקנאקט אין קאפ אריין, זיי האבן מיך געפונען מיט א אקדח און זיי האבן מיך גוט אנגעקנאקט אין קאפ אריין. מיר האבן נאך געהאט אונזער הינטן אין דעם בונקער האבן מיר נאך געהאט אסאך געווער. ווער האט אנגעפירט מיט דעם דער גרופע מיט אייערער? דער הערש לענד דער זעלבער, ניין? ניין, הערש לענד איז געוועזן ביי מיט אין די ארגאניזירטע גרופע. איך האב מיך מיט אים נישט געטראפן, איך האב מיך מיט אים פארלוירן. איך האב מיך מיט אים פארלוירן, איך האב דאך מיך מיט אים געזען אין א האט מען אייך ארויסגעשלעפט מיט די צוויי מיידלעך צוזאמען מיט די. מיט אים, איך איך בין געוועזן צוזאמען וואס איך געדענק מיט רחל'ען, מיט רחל'ען און מיט בלומא. יא, פאמיליעס געדענקט איר נישט? ניין. דאס איז די דרייען וואס. בלומא, בלומא ווישעגראדסקא. ווישעגראדסקא? יא. זי האט געוואוינט א שטעטל לעבן ווארשע. לעבן ווארשע. און זי האט זיך געפונען מיט אייך צוזאמען. זי האט געוואוינט, זי איז אין די האלע אין ווארשע האבן זיי געהאט פון פלייש א געוועלב, זי איז נאך געווען מיינס א חבר'טע פון פריער. יא. די בלומא. ניין, רחל'ע. רחל'ע. יא, וואס ס'שטייט לעבן מיר. יא. און די דריטע האט געהייסן בלומא ווישאגראדסקא. יא. יא. האט איר זיך אלע געפונען דאמאלסט אין איין בונקער? יא, מ'האט בשעת זיך מ'האט אייך געפונען. ארויסגעשלעפט? יא, ס'איז אויכעט געווען בחורים, ס'איז אויכעט געווען בחורים, אבער. וואס האט פאסירט מיט אייך אלע צוזאמען בשעת מ'האט אייך אוועקגעשטעלט? יא. יא יא. איז די וואס האבן אונז געפונען האבן אונז איבערגעגעבן אין הענט פון אנדערע, און זיי זענען ווייטער געגאנגען זוכן, און זיי האבן אונז גוט צוקלאפט און אוועקגעשטעלט אונז צום שיסן, האבן געזאגט איינס און איין אונטער יעדן איינעם וועט שטיין א איינער מיט א ביקס און מ'וועט זאגן איינס צוויי דריי ווערן אלע געשאסן, זאלטס ענק דערווייל אלע גוט געזעגענען, עס מעגטס ענק צוקושן נאכן, דאס האבן זיי אונז ערלויבט. איז ס'האט געדויערט טאקע ממש א מינוט אבער אלע זענען געווען געפאלן, א גרויסער קנאק און אלע זענען געפאלן, און איך פתאום האב איך א בייטש אויפן קאפ в тыл זוורот און נאפשוט מארש, און מ'האט אונז געיאגט און געיאגט און געיאגט עטליכע און נאר די יונגע פרישע כוחות וועלכע זיי האבן איבערגעלאזט וואס האבן באדארפט פאר די לאגערן צו בויען די לאגערן האבן זיי מיך געיאגט בין איך געפארן אויף בין איך געלאפן אויפן אומשלאגפלאץ. דארט האב איך מיך צוזאמענגעטראפן זייער הערציג כ'האב געפונען רחל'ן. אבער מיר האבן שטארק געוויינט אז בלומקע איז שוין נישט געוועזן. זי איז געווען טויט? יא, מ'האט איר געשאסן. האט מען אייך אוועקגעפירט פון אומשלאגפלאץ? און פון אומשלאגפלאץ זענען האט מען אונז גענומען מיט וואגאנען נאך מיידאנעק. אין וואגאנען טאוואראווע, פון ווענגלען, פון קוילן, וואס מיר זענען ארויס אינגאנצן שווארץ, און מיר זענען געפארן דארט אן אן אטעם, ס'איז כמעט קיין פענסטערל נישט געוועזן, קיין אטעם נישט געווען, דער וואס איז געליגן הינטן דער איז נישט געבליבן לעבן, נאר כ'האב נאך געהאט גוטע חברים וואס מ'האט מיך ארויפגעשלעפט פון אויבן, אלס נס בין איך געלעבן, און כ'האב געבעטן נאך רבונו של עולם אויב איך וועל בלייבן נאך לעבן אין מיין לעבן, וויל איך נאך איינמאל קענען אטעמען מיט פרייע לופט און טרינקען אביסל וואסער. דאס וואס כ'האב נישט געהאט ווייל די וואגאנען דאכט זיך מיר האבן זיך געשלעפט דרײַ טאג. אזוי האבן זיי געזאגט וואס מיר האבן געווען מיט זיי צוזאמען, אבער וויפיל ווייס איך נישט. זענט איר געקומען אין מיידאנעק? יא. אין מיידאנעק האבן זיי אונז פאטאגראפירט, ווייס איך נישט צו ס'איז דא פון דעם בילדער, ווייל איך זעה עס איז יעדנפאלס געפינט מען פון זיי עפעס בילדער, אלס די פאיאצן טאנצן, די שווארצע פאיאצן פון קוילן אויסגעשמידטע טאנצן. מען האט אונז געהייסן טאנצן, מען האט אונז פאטאגראפירט. נאכער איז מען געוועזן, מען האט געארבעט, אויסארבעט, שווערע ארבעט וואס מען האט אונז געגעבן, שקלאף אזוי ביי פרעה די מצרים. אין מיידאנעק. אין מיידאנעק איז מען געווען א שטיק צייט, די צייט וויפיל קען איך נישט וויסן, ווייל די צייטן צוליב מיין איבערלעבעניש מיט די קאפ אפעראציע האב איך פארגעסן. געדענקט איר נישט, יא. יא, און איך האב zanik pamięci. אין מיידאנעק זענען מיר געגאנגען אנגענייט נומערן, און אויף די נומערן, אויב ס'איז געווען אביסעלע קרום אנגענייט, אדער זיי האבן זיך געזוכט וואס פאר א תירוץ זאל נישט זיין, איז אינמיטן אינמיטן מגרש פון אלע וואס האבן געהאט דעם צעל-אפעל, האט מען אוועקגעלייגט, מ'האט געגעבן פינף און צוואנציג שמיץ אויפן הינטן. און מ'האט געקאטעוועט און מ'האט געהארגעט ווייל דאס די גאנצע מיידאנעק זענען געגאנען אויף פארניכטונג. איז געקומען א צייט וואס איז געווארן נס פון נס פון הימל, מ'האט אויסגעקליבן נאך אויף ארבעט מענטשן, און מ'האט גענומען יונגע פרישע כוחות, אזוי ווי איך בין דעמאלט נאך געווען יונג און שיין אויסגעזעהן, איך האב נאך נושא חן געוועזן, ווייל די לעצטע ברכה פון מיין טאטן איז געוועזן ווען ער האט מיך געבענטשט דאס לעצטע מאל, חן און מזל מיין קינד זאלסט האבן וואו עסט דיך קערן און ווענדן, און מיט דעם קער איך מיך מיין גאנצע לעבן. האב איך נאך נושא חן געוועזן און מ'האט מיך גענומען אויף צו אויף צו דאקטוירים, בערך א פופצן דאקטוירים, אפשר אפשר איז עס צוועלף אדער דרייצן, בערך א פופצן דאקטוירים וועלכע זיי האבן פון קאפ ביז פיס באטראכט צו מען קען אדורכגיין אינגאנצן געזונט אויף צו פירן נאך אויסן ארבעט אויף שווערע ארבעט אין אוישוויץ א עקספארט. איך בין בשלום אדורכגעגאנגען אלעס אין בעסטן ארדענונג. און די חבר'טע? און די חבר'טע מיינע, רחל'ע, אזוי ווי זי איז אריינגעגאנגען האט זי באלד באקומען א טרעמע און זי האט אויפגעהערט רעדן פאר מורא און זי האט אנגעפאנגען זיך צו יענקען. זי איז געווארן שטארק בלייך, שלעכט איז זי געווארן און מ'האט זי ארויסגעפירט. מען האט געזאגט אז זי טויג נישט, ס'איז א קראנקע און זי טויג נישט. נאכער ווען ס'איז אדורך א לענגערע צייט וואס מען האט שוין אדורכגעפירט א לענגערע צייט מיט מיידלעך אונזערע, כדי מ'זאל מיך נישט דערקענען האב איך עס געטוהן, בין איך אדורכגעגאנגען שפעטער אין איהר נאמען, איז עס געווען שוין אזוי ביי מיטאג, אין איהר נאמען, און זי איז בשלום אדורכגעגאנגען, ווייל מ'איז דאך אדורך נאקעט, קיין נומערן האט מען נישט געהאט, און ס'איז גוט, כ'האב ריזיקירט, ווייל דאס איז געווען דאס איינציגע אנהאלט אין מיין לעבן מיט דעם מיידל זיך נאך צו האלטן אין לעבן און איבערצולעבן. אבער ס'איז געווען אין אוישוויץ, מיר האבן זיך געהאלטן, מ'האט געגעסן פון די פון מויל צו מויל, מ'האט זיך געטיילט מיט א ביסן, מ'האט זיך נישט זי איז געווען די זעלבע אפגעטיילט, עלטער וואס זי? יא, זי איז געווען אין מיין עלטער, זי איז נאך געווען מיינס א חבר'טע פון פריער. עס איז אויך. וואס האט מיר האבן מיט איר? געארבעט אויף אויסארבעט. אויף קאמאנדא 105, אויף קאמאנדא 103, דא וואו איך האב געהאט דעם זייער א שווערן דורכפאל וואס מ'האט מיך אוועקגעווארפן איינמאל פארטראגן א צו קליינעם שטיין איז עס געווען אין א עס עס פרוי אין אירע אויגן קליין האט זי מיך אוועקגעווארפן אויף דר'ערד ערשטנס האט זי מיר געגעבן א פאטש איז מיר ארויס צוויי ציין און צווייטנס האט זי מיך אוועקגעקנאקט און זי האט מיך געקאפעט מיט אן אייזערנע פאדקעווע אז איך בין אינגאנצן געווארן אויסער זיך, און מ'האט געמיינט שוין אז איך לעב נישט, און זי האט געהייסן מיך אריינווארפן אין א שאפע, און דארט מיידלעך אונזערע האבן געריסן פון מיר די נעגל, און זיי האבן געריסן פון מיר די האר, און זיי האבן געוואלט איך זאל אויפקומען, און אויפגעקומען בין איך ערשט פארן נאכט, ווייל אבער מיט א התקפה, ווי אזוי ווי מיט עפילעפסיע, מיט א שוים פון מויל און אינגאנצן געגאנצן זיך געטרייסלט, און פון דאן האט זיך אנגעפאנגען ביי מיר א טראגעדיע. כ'האב געליטן אנפאלן אין לאגער, אבער דאס איז געווען א מזל אז ס'איז נאר געווען ביי די נאכט וואס כ'האב באקומען די אנפאלן און די דויטשן האבן נישט געמערקט, אזוי בין איך געוועזן געזונט און אלע צרות געקענט איבערקעמפן. וואס פאר א נומער האט איר באקומען אין אוישוויץ? אין אוישוויץ האב איך א נומער 47003 מיט א האלבן מגן דוד צו. יא, איז ביי וואס האט איר געארבעט אין אוישוויץ די גאנצע צייט? שוין. געשלעפט שטיינער ביי אויסן קאמאנדע ביי אין דרײַ מאנאט די לעצטע האב איך געארבעט ביי די אונגארישע טראנספארטן וואס באקומען מענטשן פון אונגארן ביי די באקליידונג הייסט עס קאנאדע דאס איז שוין געוועזן א שטיקעלע בעסערע פלאצובקע ווייל מ'האט שוין געהאט עפעס צו פרעסן. דאס איז עס געוועזן. מיר האבן דורכגעמאכט זייער שווערע סעלעקציעס, טויט און לעבן, יעדער זונטאג איז געוועזן א באד, מ'איז זיך געגאנגען באדן. איז כ'בין נושא חן געווען, איך בין אדורכגעגאנגען, מזל איז געוועזן, אבער איין יעדעס מאל האט מען געדארפט צושטעלן, זיי האבן געדארפט יעדן טאג צושטעלן א קאנטיגענט פון צוואנציג טויזנט יעדן טאג, האבן זיי געהאט פארשידענע תירוצים, און וואס האבן געדארפט צושטעלן איין מאל, און אויך די רחל איז מיט מיר צוזאמען אדורכגעגאנגען, און מיר האבן זיך געהאלטן, און מיר זענען געווען גליקליך אז מיר זענען צוויי, אזוי ווי ממש פון איין בויך פון א מאמע, אזוי ממש פון איין בויך ארויס פון איין מאמע, מיר זענען איין בלאק, מיר צוזאמען געשלאפן, מיר האט צוזאמען געגעסן, אבער איין מאל האט מענגעלעס דער רוצח געקליבן ווייסע צינגען און ער האט פארשריבן דעם נומער און ער האט זיי פארשריבן אז האט א ווייסע צינג. ס'האט געדויערט דרײַ טאג און איך האב זי געטרייסט, זעסט אז מ'קומט נישט רחל'ע, עט מען נישט קומען, רושקא, nie martw się, wszystko będzie, wszystko się ułoży. אבער זי האט שוין נישט געקענט אפילו מיין נאמען ארויסרעדן, אזוי האט זי זיך געיענקעט פאר שרעק, ווייל פאר יעדע שרעק האט זי זיך געיענקעט, זי איז געווען שרעקעדיג. און מ'איז געקומען, מ'האט ארויסגענומען, מ'האט ארום דריי פערטל בלאק ארויסגענומען, ס'איז געבליבן א קליינע צאל, און איך האב מיך מיט איר נישט געקענט צעשיידן, מיר זענען געווען געפלאכטן, מיר זענען געהאלטן זיך געבינדן ארעם אין ארעם, און זי האט מיר דעמאלט אנגעטון אירס א ווייסן שאל וואס זי האט געקריגן פון א, מ'האט עס אריבערגעווארפן איינער פון די בחורים פון די דורך די דראטן. האט עס מיר אנגעטון און מיר געווינטשן איך זאל דערלעבן נקמה און איך זאל נאך דערלעבן צו לעבן אין ארץ ישראל איך זאל נאך דערלעבן צו האבן קינדער, דאס וואס איך האב נאך היינט ברוך השם פיר קינדער זאלן געזונט זיין. נו, און נאכהער איז געווען א טראנספארט, רחל איז שוין נישט געוועזן, רחל'ע איז שוין נישט געווען, מ'האט זי גענומען פארברענען, און איך האב געזען דעם הימל רויט און פלאקערן, און דאס האב איך געוויסט אז מ'ברענט מיין רחל'ע. נאכער איז געוועזן א טראנספארט נאך ראווענסבריק, און מ'האט מיך ווידער אויסגעקליבן פאר די מיידלעך נאך ראווענסבריק. ראווענסבריק האט מען געווען א קורצע צייט, ס'איז געווען א דורכגאנגס לאגער, און פון ראווענסבריק האט מען אונז גענומען נאך מאלהאף, אמוניציע פאבריק, דארט האט מען אונז געזאגט אין מאלהאף וועט עטס זיין זעלנערקעס, מ'וועט דארט וועט שוין נישט זיין קיין אויוונס, נישט קיין קרעמאטאריומס און מ'וועט ענק שוין נישט ברענען. ס'דארפט ארבעטן אבער געטריי אזוי ווי פארן פאלק, ס'זענען דויטשקעס און ס'דארפט ארבעטן פאר דויטשן. אסאך אידישע מיידלעך זענט איר געווען? מ'איז געוועזן אסאך אידישע מיידלעך און ס'איז נאך היינט דא דא מיינע חבר'טעס וואס זענען געבליבן מיט מיר אויכעט פון מאלהאף. יא. דא אין לאנד זענען זיי? יא. ווי לאנג זענט איר געווען אין מאלהאף? אין מאלהאף? א שטיק צייט, בערך א יאר. האט איר געארבעט ביי די אמוניציע פאבריק? אין אמוניציע פאבריק האט מען מיט די זעלבע קוילן וואס איך האב אויסגעארבעט, איך האב געארבעט ביי א לאדע-מאשין וואס האב אנגעלאדן פראך אין די מאשינען, מיט די זעלבע קוילן וואס מיר האבן אויסגעארבעט האט מען פרובירט אויף אונזערע מיידלעך צו זעהן וויאזוי זיי ארבעטן, אזוי אז דאס לעבן איז געווען נמאס. דאס ביסל עסן איז געוועזן קוים צו דערהאלטן די נשמה, קיין קרעמאטאריום איז טאקע נישט געווען, אבער דאס וואס איך האב געזעהן מיינע חבר'טעס פאלן פון די זעלבע קוילן וואס איך ארבעט אויס, האב איך מיין לעבן באשטימט אז איך מוז עפעס דא מאכן. איך האב געפונען א שטיקעלע פון א רעזיר מעסערל פון א זשילעטקע, און מיט דעם שטיקעלע האב איך געמאכט אמאל א סאבאטאזש די לאדע מאשין וואס איך האב וואס האט געווען אינמיטן גאנג פון גיין האב איך זיך געגעבן א שנייד איבער דאס פאסיקל און ס'האט געווען א בוך ארויס, די מאשין איז אפגעשטעלט כמעט א טאג אויף ארבעט. זאל די גאנצע מאשין אונטערגיין מיט מיר צוזאמען מיט אלעס, ס'איז מיין קען מען שוין נישט אויסהאלטן. דעמאלט איז מיר אפגעשאסן געווארן צוויי פינגער, כ'האב וואס האט עקספלאדירט, אבער איך וועל מיך איך בין געבליבן לעבן על פי נס, און זיי האבן דאס נישט געקענט זיך פארשטעלן אז דאס האט עמיצער געמאכט, דערפאר ווייל איך בין נאך געבליבן לעבן, ווייל ס'ערשטע וואלט איך עס מיך געטראפן. אזוי אזוי איז אדורך א שטיקל צייט, ביז ס'איז געווען צוויי וואכן פאר ענדע קריג, איז דא געקומען די אינטערנאציאנאלע רויטע קרייץ אונז ארויסנעמען פון פון נאך שוועדן. א שוועדן געשעפט אויף זייער קאפ. ווי האבן זיי אונז נעמען נאך שוועדן מיט ווייסע אויטאס מיט רויטן קרייץ, דאס מיט אזעלכע זעלבע אויטאס וואס זיי האבן גענומען אויף צו פארברענען, מיט אזעלכענע אויטאס גייען זיי אונז נעמען נאך שוועדן? ווער וועט זיך אויף אזעלכעס בכלל פארשטעלן? האבן מיר זיך אונזערע מיידלעך אמנם זיי האבן געגעבן פעקלעך מיט עסן מיט פארשידענע זאכן, אבער קיינער האט זיך פון אונז נישט פארגעשטעלט, אלע זענען זיך צולאפן, די בלאקן זענען געשטאנען הויעך אויף אזעלכע פיסלעך, האבן זיך די מיידלעך ארונטערגעשארט אונטער די בלאקן, אויך איך בין אנטלאפן אונטער א בלאק, און מ'האט געזאגט מ'זאל נישט עסן די פעקלעך ווייל דאס איז סם, מ'זאל נישט פאר פאר, זיי האבן געזאגט זענען אידן און מ'נעמט דאך שוועדן, מיר האבן דאס אלץ נישט געגלייבט. מ'האט מיך גענומען, מ'האט מיך אפירגעשלעפט פון אונטער א בלאק, איינער און האט געזאגט איך בין א איד, דער נעמט מיך נאך שוועדן. א שוועדן געשעפט. א איך ווייס מען נעמט מיך אויף פארברענען. וואס האב איך געטוען מיט די לעצטע קאמף וואס איך האב געקענט, בין איך אריין מיט די נעגל אין זיין פנים כ'האב אים אפגעשיידט די גאנצע פנים. און געקאפעט און געריסן פון אים שטיקער, לעבעדיגע שטיקער פון דעם פלייש. כ'האב געמאכט פון אים א פנים אז דאס איז א שרעק. אבער ווען מיר זענען שוין געפארן טאקע, און מיר האבן געזען מיר זענען אדורך געפארן, ס'איז דאך געווען נאך אינמיטן קריג, מ'האט געמוזט אראפגיין ווען צווישן די צייט, ס'איז געוועזן באמבארדאוואניעס, אויך האט פון אונזערע מיידלעך געבליבן איינע אן א האנט און איינע אן א פיס, ווייל ס'איז אלץ דאך געווען קריג, מ'האט זיך געמוזט אויסלייגן און פונקט אזוי ווי קריג, און מ'איז ווייטער געפארן. ער האט זיך געלייגט דער בחור איז טאקע געווען א אידישער בחור, אמעריקאנער, און ער האט זיך געלייגט קאמפרעסן מיט קאלטע וואסער צום פנים, און איך האב געזען וואס איך האב געטון, איך האב אים ארומגענומען, איך האב אים געקישט, איך האב געזאגט, באמת, וואס האב איך געטון, וואס האב איך געטון, איך האב געוויינט פאר צרות, האט ער געזאגט, אין דבר, ס'מאכט נישט אויס מיין קינד, העיקר איך האב דיך געראטעוועט, איך האב דיך געראטעוועט און דו וועסט נאך קענען לעבן און דו וועסט נאך עפעס קענען געבן אין דיין לעבן. וואו האט אייך אוועקגעפירט? געפירט מיך נאך שוועדן. אייך מיט אסאך מיט אין א גרופע? יא, אונז פינף אויטאס האט אויפגענומען שוועדן, יא, איז מען געווען אין שוועדן, אין דאווערסטאפ, אין לינטשעפינג, דאווערסטאפ אין לינטשעפינג. נאכער איז געוועזן מ'איז ארגאניזירט געווארן א רעליגיעזע קינדער ווער עס וויל עסן כשר בין איך געווען ארגאניזירט צוזאמען מיט די רעליגיעזע קינדער און וואס מ'האט געגעסן ביי וואסערמאנען ס'איז געוועזן אין א האטעל אויף א גרויסן בארג דאכט זיך ס'איז געווען דאווערסטאפ כ'געדענק נישט גענוי די געגנטן אלץ צוליב מיין שוואכן קאפ. ווי לאנג זייט איר געווען אין שוועדן? אין שוועדן בין איך געווען א יאר צייט, נאכער בין איך געפארן, האט מען מיך ארויסגעשיקט נאך אלפגוטס פאבריק, און איך האב דארט געארבעט ביי עלעקטרישן פאס, שניידעריי, אלעס לערנט מען זיך אויס אין לעבן אז מען באדארף, בין איך אויך א שניידערין געווען, איך האב געארבעט א טייל פון שניידעריי, פון הויזן. אין די פאבריק האט אונז אויך געגעבן א וואוינונג און אויסהאלטן. געהאט גוטע באדינגונגען. יא. און דאך האב איך געשיקט אויף די גאנצע וועלט אוי אפשר געפינט זיך נאך עימיצער עימיצן צו זוכן, און כ'האב געוויסט אז כ'האב א מומען אין ארץ ישראל וואס איז אוועק אלס יונג קינד, טאקע דעם לענד'ס א חבר'טע, טאפטשע הארנשטיין, לינדווארעם. יא יא. איז האט זי זיך זייער שטארק צו מיר הערציג באצויגן, און זי האט מיך אראפגענומען אין לאנד אריין. פון שוועדן. פון שוועדן געשיקט מיר א פערזענליכן סערטיפיקאט, און אראפגענומען מיך אין לאנד אריין. און דאס איז געווען מיין גליק וואס איך געפין מיך יעצט דא. קומענדיג אין לאנד האט איר חתונה געהאט? קומענדיג דא אין לאנד האב איך באקענט א בחור, אויכעט א קעמפערישן בחור, א טארן בחור, דוד סטראיעוויטש, א מענטש פון די הגנה, א מענטש וואס האט אוועקגעגעבן גאנצע נעכט פאר ראטעווען מענטשן פון די אומלעגאלע שיפן, א מענטש וואס האט געקעמפט און האט געגעבן גאנצע נעכט אין מגן דוד און בייטאג געארבעט אין די עירייה, געווען א מנהל אין מחלקת החינוך און געפירט מיט א סטאלעריי פאר אלע שולן פאר די גאנען, מיט אים געהאט דריי קינדער, זאלן מיר געזונט און שטארק זיין, אבער נישט אברהם און יוסף און חגי. אבער נישט לאנג איז געדויערט דאס גליק, נאך אכט יאר מיר זיין מיט אים צוזאמען איז ער שטארק קראנק געווארן אויפן הארץ, ווייל ער געווען שטארק הערציג ווייזט אויס, און דאס אפשר האט ער זיך איבערגענומען מיט אלע זאכן וואס האבן פאסירט אין לאנד, נישט איינמאל האט ער מיך געפלעגט איבערלאזן מיט א פיצעלע קינד און גיין אינמיטן די נאכט אויפרייסן הייזער אראבישע. ער איז געווען א מענטש וואס זיין גאנצע לעבן האט געזאגט מלכה'לע אז ס'עט זיין א לאנד דארף איך א ווייב איך דארף א קינד און אז ס'וועט נישט זיין קיין לאנד דארף איך דארף איך אליין אויך נישט לעבן, יעצט איז שוין דא א לאנד און ער איז שוין אויך נישט דא, ליידער. וועלכע יאר איז ער געשטארבן? בלייבט ער אין הייליגן אנדענקונג צוזאמען מיט אלע אלע מיינע הייליגע. איך וועלכע בין יאר איז ער געשטארבן? שוין 11 יאר. 11 יאר. מיט 11 יאר צוריק איז ער געשטארבן. זעקס און פופציגסטן יאר. איך בין געבליבן מיט דריי פיצעלעך קינדער. אברעמעלע האט דעמאלט געהאט זיבן יאר, יאסעלע האט געהאט פינף יאר, און חגל האט געהאט עפעס מער ווי א יאר, וואס ער קען געדענקט נישט דעם טאטן. איך האב נישט געוואלט קיין שום הילף, מ'האט מיר געוואלט העלפן פון די עירייה, מ'האט מיר געוואלט געבן קצבה, איך האב קיין שום קצבה נישט געוואלט ווייל איך בין נישט קיין מענטש אויף הילף און מ'זאל מיר געבן נדבות, איך האב געוואלט ווידער זיין קעמפעריש און ארבעטן, און איך האב געפועלט אז מ'האט מיר געגעבן ארבעט אין די עירייה און איך בין אריינגעגאנגען ארבעטן אין די עירייה אויף זיין נאמען. תל אביב. אין תל אביב אין די עירייה האב איך געארבעט, האב איך מיך אויסגעלערנט אין א כרכיה פון ביכער, האב איך איינגעבינדערט ביכער און כ'האב געארבעט. איך בין קראנק געוועזן, ס'האט מיר געשטערט צום קאפ, און אויכעט איז אין די עירייה איז געווען אזא מין צייט וואס ס'איז געבליבן אלמנות עלטערע, און זיי האבן געזאגט פארוואס סטראיעוויטש זאל באקומען אן ארט און פארוואס מיר זאלן נישט באקומען, זעכציג יעריגע פרויען, איך בין אלט געווען דרייסיג, האבן זיי מיר געזאגט זיי וועלן מיר געבן וויפיל איך וויל איך זאל ארויסגיין אלס פענסיאנערין, בין איך האב איך מיר מסכים געווען ווייל איך האב אויך געליטן מיטן קאפ. דעמאלט ווען כ'האב געארבעט, כ'האב אויך צוויי קינדער איינגעארדנט באלד נאכן טויט, אברעמעלע און יאסעלע, און דאס אין רמת הכובש, ווי די קינדער האבן געהאט זייער גוט און פיין ערצויגן, אברעמעלע איז געוועזן זיבן יאר אין קיבוץ און יאסי איז געווען צען יאר אין קיבוץ. און חגי דער קליינער איז געוועזן אויף יעדן אינדערפרי האב איך אים ארויסגעטראגן צו א שריינער ווי זי האט אים געהאלטן, און נאך ווען כ'בין געקומען פון די ארבעט האב איך אים אריינגענומען אין שטוב אריין. און אזוי האב איך מיך געמאטערט אביסל און קראנק, און יעדנפאלס דאך מוז מען קעמפן, מען האט קינדער און מען מוז ווייטער זיין שעפעריש. יעצט האב איך באשלאסן איינס פאר אלע, די קינדער האבן געזאגט מאמע זאגט ער, בלייב נישט אליין אזוי ווי אונזער מומע איז געבליבן אין טאפטשע אליין איז געבליבן, זע זאלסט מען זאל האבן א שטוב ווי מיר אהיימצוקומען אויף חופש, און ס'זאל ווידער זיך פירן א שטוב, און איך האב באשטימט טאקע אז ס'קען אנדערש נישט זיין. ער וועט בלייבן דוד אין מיין הייליגן אנדענקונג און איך וועל חתונה האבן און איך וועל זען מיר ווייטער בינדן דאס לעבן. אלס בין נאך דעסטוועגן א יונגע פרוי האב איך גענומען צו זיך צו א מענטש, אויכעט זייער א וואוילער מענטש, שלמה גאלדבערג, וואס איך האב מיט אים חתונה געהאט. און באלד איך האב פארשוואנגערט פון אים, דאס איז נישטא, און איך האב פון אים פארשוואנגערט, ווייל כ'האב געוואלט ער זאל האבן א געפיל אז ער איז א טאטע און האבן א געפיל צו מיינע קינדער. אבער כ'האב מיך זייער שטארק שלעכט אנגעפאנגען פילן, איך בין געווען ממש ווי פאראליזשירט, כ'האב געהאט שטארקע אנפאלן, ממש אזוי ווי עפילעפסיע, כ'האב מיך זייער שלעכט אין וועלכע געפילט. יאר האט איר מיט אים חתונה געהאט? שוין צען יאר. שוין צען בדיוק יאר. יעצט דעם ערב פסח צען יאר איז געווארן ווי איך האב מיט אים חתונה געהאט. אין זיבן און פופציגסטן יאר. יא. כ'האב מיט אים חתונה. נאך פיר מאנאט, נאך פינף מאנאט זייענדיג מיט אים בין איך אריין אין בילינסאן צו דאקטאר פראפעסאר אשכנזי האט מיר געמאכט א קאפ אפעראציע און קאליע געמאכט א שוואנגער פון פיפטן מאנאט א קינד ארויסגעריסן פון מיט שטיקער און אפערירט אין קאפ. קיין סיכויים אויף לעבן האט מען נישט געגעבן, מ'האט נישט געגעבן קיין האפנונג, כ'בין געווען גאנצע האפנונג, ס'איז געווען פארגליווערט בלוט פון די קלעפ פון די דויטשן אין קאפ. ווארשע נאך. פון ווארשע, און דאס האט אויך פראפעסאר אשכנזי פעסטגעשטעלט. יא, און איך האב אויך 75% נכות. דעריבער האב איך אסאך פון מיין זכרון וואס איך געדענק נישט, איך קען נישט אסאך דערציילן, נאר אבער איך באמי מיך וויפיל איך קען, און איך וועל מיך אויכעט באמיען נאך צו ערינערן וואס איך וועל קענען, און איך האב אויכעט געבעטן דעם מחבר פון לחמי הגטאות שנער זאל מיר העלפן עימיצן דארט אויב עימיצער געבליבן פון די שטשאטקאזשער זאל מיר עפעס העלפן זיך דערמאנען און ערינערן, וואלט עס מיר געווען א געוויסע הילף, ווייל אסאך מאל דערמאן איך מיך פיל פרישע פרישע זאכן. פון די קאנאלן פאדזשעמנע, פון די מאלאטאוו, פון די פארשידענע זאכן וואס כ'דארף אביסל הילף ווייל כ'האב נישט קיין דאטעס וואס כ'קען געדענקען, און נישט די דזשעלניצעס וואס כ'קען געדענקען. איז נאך דער אפעראציע? נאך די אפעראציע האב איך באלד געזעהן וואס וועט זיין, מען דארף ווייטער זעהן פארשוואנגערן אז שלמה זאל אויכעט האבן א קינד, נישט וואוינען מיט מיר אזוי ווי פרעמדע מענטשן מיט דריי קינדער מיינע. און גאט צו דאנקען זאל מיר זיין געזונט כ'האב א געזונט מנחם'ל הוא מנחם את כל המשפחה. ער איז שוין היינט א יונגעלע פון זעקס יאר, ער איז אין ערשטן אפטיילונג און ילד מאוד נבון ומאוד פיקח. און ווי זייט איר סיטואירט? וואס טוט און איר? איך האב נאך די אפעראציע מיט מיין מאן, ער האט געארבעט מיט א שותף און ער איז געבליבן ארבעטסלאז, ער איז זיך צעגאנגען מיט אים, געמאכט געשאפן א געשעפט בן יהודה 83 א חשמל געשעפט, און איך ארבעט מיט אים, און געלויבט צו גאט מיר האבן זיך שיין ארויפגעארבעט, מיר האבן פרנסה בריווח און מיר לעבן שיין ווי מענטשן, אויך געזעלשאפטליך. און די קינדער וואס? און די קינדער האב איך ארויסגענומען פון קיבוץ, און דער גרויסער האט געמאכט בגרות, און דער קלענערער ארבעט אויך אין א מיליטער שולע אין תעשייה צבאי, און ער איז א מסגר מעכאני. יא, חגה'לע יעצט דאס יאר מסיים השנה געב איך אים אויך אריין אין א אין א כ'מיין אפשר דא ווי יוסי, כ'האב נאכנישט באשלאסן, ווייל כ'האב אין צוויי ערטער וויל איך אים פארשרייבן, כ'האב נאכנישט באשלאסן. איצט דערציילט וועגן דעם גורל פון דער פאטאגראפיע, וואס זאגט איר דערוואס? ס'איז געוועזן איינמאל אן אויסשטעלונג פון די אלע קיבוצים, מיין מומע טאפטשע האט דאך געוויסט אלעס וואס איך האב דורכגעמאכט און אלעס וואס איך האב געוועזן מיט געווער און וואס איך האב געקעמפט, און זי איז געוועזן אויף די אויסשטעלונג און זי האט זיך געזאגט איז זי געקומען צו מיר אין געשעפט אריין צו מיר און צו מיין מאן, זי מיט דעם מאן וואס האט יעצט נישט לאנג חתונה געהאט בוביס וואס איז נאך דא, און געזאגט קום מלכה'לע מוזט גיין אויף די אויסשטעלונג דארט איז דא דיינס א בילד. זי געדענקט מיך ווייל זי איז געווען ניין און דרייסיגסטן יאר אין שטוב אין פוילן אין ווארשע. בין איך געגאנגען מיט מיין מאן און מיר האבן זיך דערזעהן, און כ'האב מיך דערזעהן איך מיט מיינע חבר'טעס. זי האט נישט געוואוסט אפילו אז. איך האב אפילו נישט געוואוסט אז כ'בין פאטאגראפירט. ווי קען איך וויסן וואס די דויטשן מאכן? מיר האבן דאך נישט רעכט געקוקט אויף זיי. מ'האט דאך מורא געהאט זיי צו קוקן אין די פנים אריין, די אויגן אריין. נו, דאן, פון דאן, מענטשן האבן מיך דערקענט, מיינע לערערקעס האבן מיך דערקענט, מיינס א פירערין פון בנות אגודת ישראל האט מיך דערקענט, חבר'טעס, אלעס האט מען אנגעהויבן צו ברענגען זשורנאלן און צייטונגען, מלכה'לע, מלכה'לע, אלץ אויסערגעווענליך מיט אנערקענונג. איך האב מיך נאכנישט געפילט בכח, בין איך אזוי צובראכן קערפערליך און דוכאווא. אז כ'האב מיך נישט געקענט צוזאמעננעמען אז כ'זאל קענען זיך ווענדן, נישט אין א לחמי הגטאות און נישט אין און נישט אין קיין יד ושם, כ'האב מיך נאכנישט געקענט צוזאמענקלויבן, ערשטנס מאכט מיר זייער שווער די איבערלעבונגען איך גיי אריין אין דעם, דערפאר ווייל עס פעלט מיר אויכעט, עס פעלט מיר אויך זיכרון, עס פעלט מיר אויכעט צייט פון דאס פון געדענקען די געגנטן און די און די צייטן און. און נעמען און נאך אזוי אזוי ווייטער, אזוי אז און דאס איבערלעבעניש דאס צוברעכט מיך שטארק, כ'האב נישט קיין רואיגע נעכט, כ'בין פארשטייט זיך א א געשניטענע איז נישט קיין גאנצער, דאך דורכגעמאכט א קאפ אפעראציע און געבליבן מיט 75% נכות. אבער שליסליך און ענדליך איין מאל פאר אלעמאל האב איך געזאגט היינט נאך פסח, נאך צען יאר וואס כ'האב דורכגעמאכט א קאפ אפעראציע, איך מוז מיך נעמען, איך מוז צוגיין אין יד ושם, איך מוז ווייזן אז איך לעב, אז איך בין דא. אפשר דורך מיר, אפשר און דורך דעם וועט עמיצער פון מיינע שוועסטערלעך אפשר לעבט עמיצער, אפשר וועט זיך נאך עמיצער אנרופן. זייער גוט האט איר געטון. האב איך דאס באשלאסן. מיין מאן האט געזאגט היינט גיי אין געשעפט, אבער איך האב געזאגט כ'האב נאך א וויכטיגערן תפקיד היינט, איך מוז היינט עפעס ערלעדיגן. זייער גוט. און איך בין וועגן דעם געגאנגען. אויך מיין עלטסטער זון האט אבי האט מיר געזאגט, גיי מאמע און ערלעדיג. סוף עדותה של גברת מלכה זדרויעוויטש סוף עדותה של גברת מלכה זדרויעוויטש. לימינו של השביל אדני בטון, אדנים שמזכירים את מסלול הרכבת, אתה צועד לאורכו של השביל שנמשך ונמשך בין ספינות עצים, כאן צעדו גם הם. כאן פסעו בדרכם האחרונה, ולפתע אל מול השמים כקורע שחקים ניצב לו גוש סלע, מצבת ענק שראשה בשמים ועליה חקוק, חקוקה מנורת ישראל. וזועקת האבן וקוראת היא נקם אל מול השלווה והשקט, וסביב לה עצים, שמים ודומיה. ככל שתקרב אל האבן, הולכת היא וגדלה, ואתה נשאר עומד לידה כחגב. אתה היחיד מול האבן האומרת, אלפים אני מייצגת, קוראת אני בשמם, ולרגל אותה מצבת ענק, פעורות, פזורות מצבות של אבן, גדולות וקטנות, 17,000 במספר. כל אבן מייצגת קהילה שנחרבה. על כל אבן חקוק שמה של קהילה. אתה פוסע בין המצבות, ים של מצבות, בית קברות ענק שנמשך עד אין סוף, 17,000, כשכל מצבה מייצגת אלפים ורבבות נוספים. צעד צעד, חרש חרש, בדומיית קודש, פוסע אתה, ולפתע כאילו קמו כל אותן אבנים אילמות וכולן זועקות, זכרונו, אל תשכחו, ספרו לעולם סיפורנו, ספרו מה היה, ספרו מה נשאר, היו לנו לפה, כי הכל כאן נמחה, נעלם ואיננו, מלבד אבנים שאינן מדברות. כי הכל כאן יפה, מלבלב ומרשים, מכסה על זוועות ואימים. ואז נשמעים כאן דבריה של דוניה רוזן, ועולים על לבך ונחרטים שם היטב, ובין פסיעה לפסיעה כל צוואתה קורא. רוצה אני לבקשכם שלא תשכחו את המתים. רוצה אני להתחנן לפניכם ולבקשכם בכל לשון של בקשה שתנקמו את נקמתנו. שתיקחו נקם באותם הפושעים שידם האכזרית הוציאה אותנו מן החיים. רוצה אני שתקימו יד לנו, מצבה שתגיע עד שמיים, ציון שיראה אותו, שיראה אותו העולם כולו. כי מאמינה אני באמונה שלמה, שרק מצבה כזאת עשויה להבטיח לכם ולילדיכם עתיד טוב יותר, ואז לא ישוב אותו רשע שהשתלט על העולם והפך את החיים לגיהינום. והכל כה ממשי, כאילו יצא מן האבנים. ואתה חייב להשיב ולומר ולהבטיח, שפתיך נאות ונודרות פה הנדר, לזכור את הכל, לזכור ודבר לא לשכוח. זו אחת מעשרות רשימות שקיבלנו אחרי הביקור. ונראה לי שרשימה זו היא ממש מיצוי של התוכן, גם של כינוס זה. אינני בטוח שאנחנו היום מעריכים נכונה ובמידה מספקת את גודל המעשה אשר הוועדה המרכזית הארצית להנצחת קהילות ישראל פתחה בו ומוסיפה לטפח. אני מוכן להגיד שאנחנו בראשית הדרך, ונראה לי שיש צורך במאמץ משותף, בראש ובראשונה מחשבתי, להעמיק חשוב מה פירושו של דבר הנצחת קהילות ישראל. האבן בטרבלינקה הזועקת עד לב השמיים, ה-17,000 אבנים המספרות בכתובת בודדת על קהילות ישראל שאינן. זוהי מצבה שהיא מרשימה, שהיא זועקת, שהיא אומרת הרבה, שהיא מספרת גם לאלה אשר לא חיו את החיים עם היהודים החיים שם, ואף על פי כן מתרשמים הם כשהם מבקרים במקום שם עכשיו. ואף על פי כן אנחנו מדברים על ילדי ישראל במדינת ישראל. רבבות, מאות אלפים של ילדים שעלינו להקנות להם תחושה של עבר. יותר מזה, עלינו לספר להם על עולם שלא ראו אותו אף פעם ולעולם לא יראו אותו. עלינו להחדיר בהם הכרה של פרובלמטיקה סבוכה ומסובכת הקשורה בעניין של הנצחת קהילות ישראל. יחס אל הצורר, יחס אל עבר יהודי, ידיעת העבר היהודי, הכרת מציאות שאולי כל מה שמקופל בחיינו במדינת ישראל היה מקופל בקהילות הגדולות היהודיות על החיים האבטונומיים שלהם ועל העושר הרוחני הגדול שהיה שם. אגיד לכם רק זאת הפעם. אני חושב שמחשבתנו צריכה לפעול בכיוון הזה. עלינו לבדוק את עצמנו. אם הקהילה ששמה מונצח בבית הספר, האם הקהילה הזאת הופכת להיות נכס לילדים אשר על הקהילה הזאת מפעם לפעם שומעים מפי מוריהם. עלינו לבדוק את עצמנו. אם אין אנו עושים את עבודתנו כלאחר יד, לא במכוון, ללא שורשים, ללא תוצאות, אם אנחנו את עניין הנצחת הקהילות משאירים כעניין של יום זיכרון אחת לשנה, אסיפת זיכרון עם טקס, עם הנפת דגל, עם דברי אזכרה ועוד ועוד. אם אנחנו מסתפקים בלוח, ולו גם המפואר ביותר, שאנו מתקינים אותו בבית הספר, אם אנחנו מפעם לפעם מזכירים לילדים שהנצחנו קהילה, אם אנחנו מוציאים חוברת, ולו גם היפה ביותר, אני רוצה להגיד, אינני מזלזל באף אחת מהפעולות שהזכרתי. הן כולן חשובות. אני חושב שצריך לצרף אותן אחת לאחת, להגדיר אותן ולהגביר אותן. נראה לי שבית ספר שלוקח על עצמו להנציח קהילה, אם הקהילה עצמה אינה טומנת בתוכה עולם עשיר מבחינת אישים, אורח חיים, יצירה רוחנית, יצירה כלכלית, מדינית וחברתית, אם אין בקהילה הזאת בחייה בעבר כדי לפרנס את הילדים הקטנים, הצעירים או את המבוגרים שבהם, מוטב לא לבחור בקהילה כזאת. ואם אימצנו לנו קהילה לצורך ההנצחה, אם קראנו את שם בית הספר על קהילה מסוימת, או את הקהילה ראינו כפינה, אבל פינת יתד בבית הספר לצורך זה, נזכור שעלינו ליצור כלים שבמשך השנה ילמדו הילדים על העם וחייו ועברו וגדולתו, על ההמשך מאתמול למחר, על ההמשך אשר רק בדמיונם ובחזונם ועל יסוד פרק ספרותי וזיכרונות של אנשים הם יכולים להעלות אותם, נעשה את הכל שההנצחה לא תישאר עניין חיצוני ולו גם מפואר וחשוב. אני יכול רק לחזק את ידי העושים במלאכה ולהבטיח את מלוא העזרה שמשרד החינוך יכול להושיט בעניין זה כדי שהמפעל עצמו יקרב אותנו ואת ילדינו יותר ויותר להבנת אחדות ישראל, שלמותו של העם, עבר והווה ועתיד המשולבים יחד, גולה וישראל הפועלים יחד למען אותו העתיד של העם שכולנו רוצים בו. תודה רבה מר פישמן. מר דוב אלוני, מרכז הפעולות להנצחת הקהילות, יסקור את הפעולות שנעשו בשטח זה עד כה. בבקשה, מר אלוני. ידידים, ברצוני להוסיף שתי ברכות לבאי הכנס הזה. האחת, הברכה המסורתית, ברוכים הבאים, והברכה השנייה, שנה טובה, שנת הנצחות. אנחנו עומדים בעיצומם של עשרת ימי תשובה, וקראנו את החברים לפגישה מיוחדת, את אלו שהנציחו קהילות ואלו שהחליטו להנציח אותם מחר מחרתיים בשנת הלימודים תשכ"ז ובשנים הבאות.